Ikize dufise nuko twebwe tutigera twifuza ko ibintu bicafura kandi bihera nabi. Nico cambere n'imintare maze ko twizera uyu munsi suko yari twizeye rimwe turamaze gukorana vyinshi. Rero twizera ko n'ivyo no mwaka twifuza ko tugira correction turaza abarundi mwarababaye mwarakozwe ko turanabibona muguma muduta kwice ariko nta kundi tubifata uko ariko twizera ko mu mwaka uza isura rya Miss Queen Ngoma izoba ari rishasha kandi tubishiramo ishaka ryinshi kuko icifuzo twifuza suko cambe na mbere haboneka umwigeme azoza yakira nico benshi bakunda bama barindiri ico yakira n'ukwasa. Par contre twibagira ko afise imirimo azorangura tugaye twifuza ko bakarihiza ubwenge cane cane hanyuma ititre afise arikoresha neza umwaka wose kuburyo intara igira iteka nawe nakitera iteka kugira mwabibonye ndashima cyane umwigeme yatowe Ana murabona ko nahatakisho yaronse mugageze yaco yishikanako. Rero abantu bamenye gukoresha izina bamenye le poids ico baba bafise kugira ngo biyugurure imiryango kandi ugasanga ni ibyo ni no munsi nari gukwemerera imiri ya modoka ugasanga nta gitoro zoronka ushiramwo n'ubugesera Elvis n'ubugesera rero twifuza cyane cyane tubanze tureconsuize le nom Miss Queen Ngoma igira iteka ego kandi turavyizigiye nuko reka ronda gushimira wewe wariko urakurikirana GTV ndakubwira yuko utaronsa akaje ko kwiyandikisha ukabura umwinge mu kwije bisabwa ntucike intege imbere ni heza kandi biracabandanya twizere ko Miss Queen Ngoma izogenda neza. Reka ndabashimire cyane ndababwira ati DJ Wizi ndababwira ati ciao ciao ubandanye ugira subscribe kuri channel hanyuma ubandanye kurikirana ingene biriko biragenda.